Edi zanile somnga lai holvel khan mi papasari ta chu tarkia pu pakhata muhil turin an kana chuta an muhil chu kumzani chung vel harlovin an muhil tlangani heng mi te hi Christian masate ne in Roman Emperor ti du dana tuar pumpel du wanga pu ka biru te an nia an thon thu hi a hlui to viau na nga mase middle age hun lai khachuan nam rang rang in he thon thu hi an lai ril chong thina angai nom don te mai nia chuwangin a top thlengin min longai thlak sak donia Christian sa khua lo pian chua dan le in ti du da na mi pasari mu hil te tang hian malai Roman Empire din mun tam tak a hriat thai ro ko me isua thi nuwa azir tir te chu Mediterranean khochak lama rongbol turin an suak tara rom khopuya ngai po kausan te an din hiala rin dan tlang lo na chon Christian te chu an rin na wangin ti du da le ngai sak na tuar thin angin kan ngaya mase anina taka chuan Emperor Nero hunlai edi thum sari tanga ruk sari vela an ngai sakna le ti du da na an tuar ti pak lo khachu Christian te chu thu nei tu ten zalen takin anom thira chumi ne wang chuan Christian te chu tlem hle ma se nge takin kausan te po ding vein abik takin Mediterranean khochak lama anin khuara kumzabi pathum na lai hol vela tangin Christian te ti du da na hi a hluar than chawani hei hi achan nia lang chu Christian masa te kausan chu a than chak wanga ni deuh bera tin heti hunlai hi Roman Emperor te tan chuan alu hei thlak hle ni achan chu heti hunlai hian tual chung in dona chuakin Emperor chuan nasa takin ator phane heti hunlaia an Emperor pakhat chu Decius ani in edi zanile somli le pakwa khan ro rel na changa akum lea Decius chuan in thupek chuin alal ram chunga khole tuizong zong te chuan lalna an chel lom nan Roman pathian te hena thilhlan pe theu turina tia chung thilhlan te chu Roman magistrate te ma a nei turania amero chu Christian Roman pathian te hnol tu te tan chuan chu athupek chua chu pum thei ani lo wangin mitam takin athupek chuan hnola chu tianga nia wang chuan Emperor chunga Christian sang chuang fe chu manin ti hlum ani ta ne mi pasari muhil te hi anvain Christian veknin Decius hunlai mi te ni in khati hunlaia Ephesus khwa lonia tuipui kam tun hnuwa Turkey khotlanga om seltuk khwa ni ta cheng thin anga ngayan nia an chanchin hi soidan chi rang rang tam tak omin mitam jok chuan heng muhil te hi mi pasari borvel ni nan soya an chanchin soina pakhata chuan heng muhil te hi anvain pakwa ani thule ui pakhat atel ve thuan tar lang bokani chu changala ni lo heng mi ta hming an soi po hi ain ang lo thlu maya engpo chu ni se an khosak phung le an nun dan chiang taka hriat engma aum lo mai baka edi zanile somnga tirlama thil thleng kha chiang taka hriat aum thran lo ni amero chu mu hilza dik takemo an hming le an chanchin hi zia ni lo ma se ma sanga tang to in ngai dan fum fe tak nei ani to a heng mi te hi Christian ni in Emperor Decius a thupek chua zom du lo tu te an nia atirak an soi to ang khan Emperor Decius chuan Roman pathian te hena thilhlan pe theu turin thupek a chuani kha Roman pathian hena thilhlan pek ain an thil nei zong zong chu Ephesus samir thei te hena semin anumna tanga hlawak lo puka biru turin an kala chuta chun an tong trai ta chuta thok le khata an vai chon chaw thutin an mut a chuak ta ema ti chuan an mu hil ta ni chuti rolin thunai tu ta chuan chung mi ta chu puka an biru ti an thra chuak thuaya mase anumna puka tangin ti luina mangin an hruai chua an thil sual ti ta sim tira Roman pathian te hena choi moina hlan ti rai chuan anumna pu kongka chu ti phui veka ril drama thi tir chu an tiklo ta zo khani akum lea Decius chu alal na tanga pai thlak nin anua Emperor engmo zat an lo chuaka puk chunga Christian biru ta chu man mana thito in an ru ro chia puk chunga chuan a om an ring ngeang amero chu Emperor Constantine chuan lalna lo chang velein edi zathum le som pathuma Christian sa khuwa chu te sa khuwa apuang ta amero chu kumza chuang ral hnuwa ani takhi hriat chena ni lawa tual chung lo nei tu pakhat chuan chu puk chu aran rul omna ta na do wangin puk kongka an chinna lung chu a thian faya puk chunga lo chuan chu pa chuan mi pasari tui taka mu hil ni om tak lo oma mu chuan mak atikher mai ni
chung mi pasari muhil te chu ron harin ni khat lek muhil angin anin ngai hloma mase ani na taka chuan an mut thila tangin kumza ni aral to ni an ron harta ka chuan an rila tram ta ema chu wangin an zinga pakhat chu Ephesus a ai tur le turin a chuaka Ephesus pana akal lai ta chuan chu pa chu afim khurin min an mupalang ti laureng rengin a khosa achan chu ni khat chau muhil anga anin ria da wangin lo mutu anomani ve chuan man an ni mai baka ti hlum an ni don ti anin rian wanga ni a film khur taka kal zelin khopui chu thleng ta khopui thlen chuan thil danglam om ti hrin mak atik her mai in chi rang kalpelin hun tam taka chuan cross in tar te hmuwa aril ru chuan ka ngai to na hi abuai zo to ni nge yang te a in tia chuta ai tur leituma poisa thir alek kang chia chu thil zor to pa chu mak tia wangin a phudor lo so ni achan chu a poisa thir man tum chu poisa thir hlui di se sa hun lai mi ani wangani chu thu chu rei lo te a dar hal thoi renga puk chunga tanga lo chuak chu film khur takin khosa zel thoma se thil dang lama mani te ro a hrathiam ve maya ama kan soito angkhan Roman Emperor chunga Christian sa khuwa chu officialin rampum sa khuwa puana ni to a chu wangin chu pa chu bishop nena hruain an kom tir ta chu pa chu na chanchin te chu soin ama zan loka di se sa ngai sakna le ti du dana tor an du lo wanga an tlan chia thu te soya a chanchin bishop nena a soi zo nuwa chu pa rualin bishop chu puka chuan kalvein a thian paruk te chu an va muwa chu minua muhil te chuan nali suwa thole na chungchang le a be bom te soin anhuwa pathian fak chung zelin an thita ni an chanchin thren khan an soidan chuan an thi main heng mi te hian Roman Emperor Theodosius pakhat na chuan chu mi te chu rangka chaka siam thlana phum adua mase amumanga an ni churon in larin puka phum jok turin an ron ngen an ti ne soile soinu an chanchin an soidan hi ai nang lo thlu maya mi then ka chuan rei tak an muthil nuin edi zali le somni top lama anon har chuak an tia then kha chuan chu ai rei muhil angin an soi bokani engpo chu ni se kumzabi pathumna vela muhil kha kumzabi parukna vela anon har chuak chawania chu wangin kumza thum chuang chu an muhil ani melani soidan dang Mediterranean khosak lama chuan kumzabi pangana top lama le kumzabi parukna tir lama chuan heng mi pasari muhil te chanchin hi soidan rang atam hlea Hema sang thon thu hi kan mu thai ma sak ber chu Surian manuscript atanga nin kumzabi pangana top lama siania disi tu terasang te lekhabu hi edi zanga le som pare ta tanga zanga le som thum le pakhat in kara sianin hele khabu a hian isuanen akai noi sa kho mun poimo le ram thiang hlim an tlona chanchin te in ziakin hele khabu a vekhen mi pasari muhil te chanchin po zia lanan nia hele khabu ziak tu hi German Archkiden Theodosius ania ngai niin heng muhil te choimoinan hian Ephesus bek in sak ani thu atar lang telani heti hun lai hian mi delay sa chuan Christian te zinga heng muhil te chanchin hi adar na sa hle bokani Arabia chim thlanga Nazarana Christian te point soidan dang nei vein anni chon muhil te hi mi pathum anti baka an pathum hian u naw anni anti ve thunga Surian lama ve thung chon muhil te hi mi pariat annia chuan an muthil chung zong hian an mani veng him tuan zinga midang pakhat an ti ne he ma sang thon thua thil dang dai do pakhat chu Tors Gregoria kumzabi parukna top lama Torsa French home chunga bishop thusia khine ome Gregoria hi middle age sun lai chon scholar ro pui tak nin ale khabu the gloriam materiam martar te ro pui na ti le khabu a chon heng muhil te chanchin hi athai lang thela asoidana chon hemi te chanchin hi Mediterranean khosak atanga khwal zin Syrian emo Greek tong mangin a chanchin a hril thua soini Islam soi vedan thung mi pasari muhil te chanchin a thil dang dai do mai chu ma sang Christian te thon thu changani lo hi ni puk chunga muhil te chanchin hi Islam sa khuwa po soi ve thaunin Quran bung song bare chang kuatanga neruka po zia lan ani ngea Islam sa khuwa chon muhil pasari te puka cheng hote tia soyan nia puk chunga muhil zate ro zia lan tel ani lo ni amero chu an muthil hun chung hi tlemin adang dewa Islamic sa khuwa chon puka cheng hote hi kumza thumemo zathum le pakwa muhilangin soyania hei achan nia alan theina chu
lunar calendar ai ro chon ni za thum ne pakwa an mu hel thungani lunar calendar hi solar calendar ai ni som pakhatina toy zo ka wangin kumkua ain bel chan po hi a hriat thiam thei mai home Quran a thau hian mu hil te bula hian uia thu zialan nin ui chu puk lu na bula a thu thu zialan telani bokani chu wangin an mu thil lai lo veng tu chu ui hi ani thei thau mai Islam sa khole khabua heng mi te chanchin ain zia wangin an chanchin chu adar na sale zona edi zaruk le somthum tir lama arab mi Muhammad anung zui tu ta chon ram sang lain nena an chang chho zela chu ti rolin sa khothar Islam sa khwa chu Arabia pon lam abik dakin Middle East a thedar zelin Transoxiana Turkey North Africa le Europe chimlam abik dakin Sicilia le Spain ate thedar zelania chumi ani wang chon puk chunga mu hilte ma sang thon thu chu nam sangin vong tha zelin Europe ate Mediterranean khosak lama Christian da zinga le Islam sa kho zui tu ta zinga chuan von that zel ani thani Golden Legend Masang thon thu zinga lar ber su Arabin ram frang lak nu kumzabi engmaza dal nuwa chauti chuania ati chuak tu chu Jacobus di Vargania kumzabi som pathumna Genoa Archbishop le Italian chronicler ne bokania kumsanga zanile somnga toplama le kumsanga le zanile somruk lei hol vela Virginia chuan thuziak chi frang da khomin abu minga legenda sangtora memo legenda aurea ti chu ati chuaka Om Jesu the Golden Legend mo mithiang lim te chanchin ti na nia he ale khabua yen mu hil pasari te chanchin po aziak telani Virginia thujeka chon mithen khat ain a chanchin ni ain ziak chiang soka ale khabua chon mu hil te chu edi zali somthum le pani Emperor Theodosius pani na hun line anon har chuak ti achiang takina soini Shredang tur chu Virginia hian in nial na satak chok chuak thei turum ma se thudik ni boxi aron chop chuaka chu chon in nial na po ati tam pha rengani The Golden Legend chu Western le Central Europa Middle East hun lai le khabular ber pol le chiar thlo ber pol ron ni chhotani Prinani man original manuscript version sangkhat chuang chin chiani in lekhabu chutna la omma heting khoba tam ti chu ani thei hian he lekhabular zia atilang chiang leome chu wangin muhil pasari te ma sang thon thu vor lar na konga mi zong ain fak aphule solani mi pasari te muthil na puk omna chungchanga hian in nila tam takoma mi tam tak ngai dana chuan heng mi te hi Turkey khotlanga Ephesus khwa cheng angangai an nia wangle an kha bullok puka an biru ga wangin an biru na puk chu chulai che vela chuan awm tura an nga hene mase soile soinu puka mi pasari mu de chanchin soidan frang atamang bokin an biru na puk ni theo mang po hi soi tam khop mai Turkey le Middle East mun franga an muthil na mun ni theo mang tak puk ang muza to om nual wangin khoi ber hinge soi faka har sa leni aram leilung ne na in mildo pakhat chu Ephesus bula om pion tlanga omin Tren khat chuan he puk hi an biruk na hun ngeya ngaya achan po he puk man lai chuan Christian ten thlan mola an hman thin wang ani pialama banga te chuan mu hil pasari te hriar rengnan thilin ziak mu tur om wang ania ma se he puk hi khang mi pasari te mu thil na puk dik tak kha ani empty thu lai ro in hial na tur tam takom theilo ne he puk baka hian Turkey chimlama Tarsas khwa afsin bula puk po hi heng mi pasari te mu thil na hun anga ngai theinia he puki kumzabi paruk na tir lam khan Emperor Justin na chuan sa kho mun anga atloa ngai ania alar berero chu Jordana aman khosaka om al rajib hini tuna chuan helai mun hi mos pani le Byzantine thlan muali na hual vela puk chunga mi pasari kumzani chuang mu hilta chanchin hi Christian te ma sang thon thuwa chawni lawin Islam sa khuwa po hria turomin tun thlengin mi te ngai ven ala hlo renga kan thiat ve mai tan heng muhil pasari ta hi khothlang lama chon an hming hi Maximian Malchus Marcian John Denis Safrian le Constantine ti in an soya mase khochak lama ve thung chuan Maximilian Zamblikas Martin John Dionysius Antonius le Constantine tin an soi thungani ole khati zong khatun trumata na kan video clear how the ta chunia ka video ta min lo clear saka milong ai thlak sak thina wangin lom thu ka hrila cheu chanchin ngai nom tak ron ti chule zel kan na tum donia